neupai. Hana teuingat aneuk pungo pungoe pai likot rumoh. Hana teuingat aneuk makwa neupungoe. Hana teuingat ureueng gampông seutreh. Bak demi neuduek rumoh mewah, bak demi neuduek pangkat jabatan nyang hebat, demi beuleu péng, na ipatéh haba lé ureueng, tapi bagi aneuk bansa pungoe. Bahkan aneuk pungo droe neupoh, keupeue neupoh aneuk bansa nyoe? Nyang uroe jéh sayang keu bansa, nyang uroe jéh cinta keu bansa, tapi uroe nyoe nyang poh aneuk bansa kon gob, tapi droe keudroe teuh tukang poh. Masa konflik ipoh ngon aneuk udeb, uroe nyoe kon. Nyoe lôn mohon bak abang-abang lôn, meunyoe pih teungku neumita kaya ngon ata nyan, bèk neumukat di Aceh, neujak mukat u Bali keudeh, neujak mukat u nanggroe kaphé keudeh, bèk neupoh bijèh bansa. 10 jaroe lôn mohon, weueh that-that Abu Meutuah. Di lôn kalon aneuk Aceh ka ipeugah haba ngon bak jidroe. Aneuk Aceh cangguek igrob bak cangguek nyan, ho kajak, ho kajak, ho kajak. Nyoe Teungku Meutuah. Beutôi lôn peugah, cit teupike that ngon ulèe. Nyang keujeuet hadis Nabi hana salah. Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Meunyoe lam ulèe tanyoe donya, geutôb até lé Allah keu akhirat. Lôn pengen moto Pajero, lôn pengen Fortuner, pengen rumoh meutingkat, pengen awak inong galak keu lôn le-le péng, nyan donya. Sehingga hana deuh lé hareuem, hana deuh lé dosa, hana deuh lé tapoh gob dum. Tetapi meunyoe até keu akhirat, wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyil qalba. Memikirkan akhirat, geupeuudeb até nyang ka maté lé Allah Taala, geudatangkan nur hikmah. Mak, mak cakap, mak. Yoh ubit-ubit lôn, mak. Lôn jak bak rangkang-rangkang dang gampông. Na abang-abang teungoh geubalot bakong geuteunak kamoe. Hai, kak lé akhé lé. Keunoe kajak. Nyan jameun, uroe nyoe mak maken ngon manyak ijak maken ihôi. Ipeurasa sigoe-goe sapo. Ipeurasa sigoe sapo. Na baleh boh hana. Lôn tanyong, adakah palis mereka itu? Jawabannya, palislah. Nyang bodoh. Nyoe lôn mohon bak abang-abang lôn, meuseu kadang teupeh deungon haba lôn jeuet. Neumeurumpok lôn, nyoe pun neupoh, neupoh ju. Keuneuk tamong syeuruga keudroe, ha, pasti neupoh sidroe tamong syeuruga nyoe. Sabab dah nyoe peugah-peugah. Nyan awaknyan na budé saja neutembak nyoe ku. Di kamoe na si budé. Ilôn kujak ngon supir dua, keudua krek budé. Sikrek-krek budé dua aneuk-aneuk. Nak phom mi, mak, droeneuh meunyoe na aneuk tiba-tiba ka kaya, usaha ayah hana neukheun bak aneuk. Aneuk, pane péng neuk kah kok kaya kah? Ka peugöt rumoh ubé raya, buet ka hana nyang na ka mukat, nyang pat BO ka mukat baja, tapi pakon neuk ka kaya that-that neuk. Sikureueng buleuen kukantong keu kah neuk, kuhiro kah hingga rayeuk, hana kubi meusiribèe rupiah péng hareuem keu kah neuk. Bèk kapuwoe péng hareuem keu mak neuk, hantom peunah kubi ata hareuem keu kah neuk. Bèk kapuwoe tumoe neuraka u rumoh mak neuk, bèk. Nyan ma nyang göt. Tapi ladôm ma bangga keu lôn. Ikheun lé mak, alhamdulillah keuh lôn jak haji kali nyoe ibang lé aneuk. Haji plus. Meunyoe seutur 20 thon, meunyoe iba aneuk thon nyoe lewat. Hotel berbintang lima, 250 juta lewat lam thon nyoe. Nyan woe haji, pih tamah nan. Hajah Mariana Sabu-sabu. Bukan. Yang kedua, yang kedua judi, nyoe pih judi lam gampông ya, masya Allah. Man la'iba min nardashir faka'annama sabagha yadahu fil lahmil khinzir. Cit meurangkasoe nyang bermain dadu, judi, faka'annama sabagha yadahu fil lahmil khinzir. Saban lagèe icok jaroe iculop lam darah bui. Lôn ulang. Ureueng maén judi saban lagèe geucok jaroe geuculop lam darah bui. Geutafsir lé Imam Nawawi, sama dengan geupeusama lé Imam Nawawi, ureueng maén judi saban lagèe ureueng pajoh sie bui. Beurajeh judi, beurajeh ureueng na rasa malèe. Abu-abu tanyoe geumaén judi jameun lam lampôh soh. Ilikot meunasah, binéh deuheun, binéh uteuen. Teuka-eu teumpat maén judi jameun ngon bumbui rak saban. Geucah bacut uteuen lot 10 maén judi, sehingga teuijak bui ureueng nyan geuplueng. Ibui picrok pike ngon jai plueng. Uroe nyoe maén judi bak keudè kupi, bak pos jaga, bak reunyeun meulasah, bak binéh meulasah, lam meulasah, teungoh-teungoh ék beuet asèe maén judi. Judi chip, meunyoe uroe nyoe kon lé chip, slot, slot, slot. Hai abang lôn, saboh B 70 ribèe, 70 ribèe, neubloe koin nyan 70 ribèe, hana trok 5 minèt ka abéh neumaén. Nyan 70 ribèe nyang neubloe nyan, koin nyang ibuta nyan, ho itamong keu Cina. Karena chip itu pemiliknya Cina. Geutanyoe bak babah benci keu kafé, bak babah benci keu Yahudi, bak babah benci komunis, tapi tiep uroe lalée ngon buet nyang diciptakan lé kafé, malah menguntungkan kafé. Nyoe tokoh-tokoh peugöt bacut razia lam gampông. Tateupeue keudè kupi nyan maén judi, tapeugah sama-sama. Han ék buet droe, talapor beuteuh bak Kapolsek. Nyan ho droeneuh ureueng-ureueng meukat, deungoe keunoe. Apabila droeneuh neumuka chip, adakala hana neumuka chip, neumuka keudè, awak maén chip ijak bak keudè droeneuh, iduek bak keudè droeneuh, hana neutham, neuteupeue nyang maén chip, awak maén chip ngon droeneuh saban. Man a'ana 'alal maksiat fahuwa syarikun lah. Ureueng bantu maksiat, maksiat. Hana geumaén, iduek sagai bak keudè geuh nyan, saban. Meunyoe awak maén chip, maséng-maséng dosa sidroe, droeneuh na imaén 10, ban 10 ikirém bonus dosa keu droeneuh. Saban lagèe ikirém pahala Samadiyah tadi. Meunyoe Samadiyah, ya Allah, neupeujeuet pahala Samadiyah kamoe, ya Allah, keupada pulan bin pulen, manyah na ikheun, meunyoe ikheun lagèe nyan, ya Allah, neupeujeuet dosa chip kamoe keu po keudè kupi nyoe. Tidak peugah lagèe nyoe, bungéh geutanyoe. Nyan bahan dakwah lagèe hana peugah laén. Ingat nyan pih hana, baik nyan. Cukup macam pun ini kamera, berbeda kamera, macam komentar. Kita buka TikTok, itu nak tunggu mutabé. Ipo akun nyan iem keuroi lamai. Tapi kai bantu kai jenak dia iem keuroi lamai. Jadi keh nak utang tagak lagi lah kena gedang. Tayong gak di pak wayang lagi ni, ku kamu muda negla baju benda itu. Kan? Anda peugah lé nunggu. Ata beutôi salah bak geupinyueng pulang salah. Nyoe nunggu meutuwah kita berada di zaman fitnah. Abu Tu Blang Bladeh pernah neukheun almarhum akan tahadapi zaman fitnah beuh, zaman fitnah putra, ata salah dianggap beutôi, ata beutôi dianggap salah. Ka droe nyoe. Neukalon kiban kehidupan lam media sosial, ci kalon lam TikTok kiban ancô ureueng. Hana peureulèe tahu keu hareuem-hareuem lé, buka aurat hanya demi setangkai bunga mawar, buka aurat hanya mengharap singa, hanya mengharap paus, rela jilbab terbuka, rela poh-poh lhèe malam, ombar-ombar maksiat, inong agam ngeulakoe-lakoe lam medsos, nyoe meukan jipeugah. Geutanyoe berada di ujung akhir zaman, hati-hati. Para hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kedua, yang keulhèe, pinah lam gampông zina. Wala taqrabuz zina, bèk laan zina, hampir zina hanjeuet. Terjadi zina dengan waktu. Terjadi zina yang pertama gara-gara pergaulan bebas. Tabiarkan aneuk udép lam pacaran. Mak, aneuk dan cewek. Nah. Hana. Awak gampông nyoe na cewek peue hana? Oh, hana. Ya Allah, meunyoe geupeungeut lôn, ya Allah, bak geuduek bèk jeuet geubeudôh lé, ya Allah. Tiga tu. Na cewek peue hana? Mak. Hai. Han seulamat aneuk meunyoe pacaran bak zina, han seulamat. Han seulamat. Peulom nyang model jak cok-cok u rumoh, ha. Ngon Honda Warrior jak cok. Trok keu rumoh, tet, tet. Assalamualaikum. Beudôh mak blang cuk ka pintoe. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyak Fauzan lagoe. Penampakan na dek Putri. Putri, Bang Fauzan ikeue neuk. Mamak bilang bentar, dek Puput geusiap-siap ni, Mak. Beudôh dek putri teubiet ék Honda Warrior. Ma Honda Warrior kan hana taduek meusampéng, karena sila likot meucindon, trok keunan bak sagoe nyan iduek iphang di likot. Watée taphang likot Honda Warrior, ubena jén-jén burông-burông labeuk keunan bak Honda nyan ijak. Sila keu miyueb sila likot manyang. Otomatis manyang ureueng inong ngon ureueng inong likot ureueng agam ikeue. Teuma watée manyang ureueng inong, miyueb ureueng agam, peue hi ka lagée nyoe hi nyoe. Teuma meunyoe irém Honda, peue keunong bak ulée tigam nyan? Sesuatu yang berharga bak tuboh aneuk inong, bak ulée aneuk agam keunong. Kan lagée keunong setrum listrik bak ulée. Ya, dia tigam nyan ho kubah, ho kubah, ho kubah. Oh, ho kubah, ho kubah. Beudôh beurangkat teubiet inoe jak mita lah panté lagak, pat lagak panté inoe. Pantai Bidari, pat. Pantai Ungu, ya bak kée na Manohara. Beudôh jak duek bak-bak binéh laôt. Peulom agam-agam meuulia bacut. Duek binéh laôt bahasa gombal teubiet, sabab ureueng inong watée meusapat ngon ureueng agam gadôh ah geuh. Beukreueh geutak gadôh kreueh. Sabab Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih bernama Akwar. Dikala sidroe ureueng inong sidroe ureueng agam, Akwar ipruh bak keumaluan ureueng agam dan igusuk bak kudok ureueng inong. Ureueng agam maken meusyahwat, ureueng inong tenggelam larut lam rayuan gombal si mereka itu. Adik, iya bang, tahu nggak apa beda adik sama ombak? Nggak tahu bang. Coba adik tengok itu ombak di lautan. Dia pecah di pesisir pantai. Kalau adik pecah di hati abang. Itinong nyan, itinong haba nyan bunoe boleh ketiak. Nyan hana daya lé jih. Ka lagée ulôn sikhan taho ju. Ka leumoh leupet leupoh pajam teukeujot, lheueh babak penalti baru teukeujot. Eh, abang jahat, oh. Ada kali. Wau rumoh klik, keulemak pakai klik. Na takot, Pak Kawo, kok peugah laptop dulu. Kok peugah? Tiga menit dua hari. Mempakai yang peugah jih, na obeng bungong saja ni. Ancô laptop sikureueng buleuen mantap laptop. Nyang malée ureueng inong ureueng agam. Nyang jeuet kayém gampông ureueng inong gampông ureueng agam. Nyang jeuet kayém mak ureueng inong peumak ureueng agam. Maka lôn mohon bak gata hai inong bulut ka jaga droe. Hai, ikeue awaknyan hana peue. Hana peue ka tiek-tiek bangke keu asèe iliek. Kecuali asèe bangai. Tajok, tajok, tajok daging, oh, oh, asèe bangai. That ingat lom, meunyoe bak tanyan beubangai calon ni. Pakon lôn peugah meunan nyan, jameun na keujadian aléh di Peudada, aléh pat. Lôn deungoe gurèe lôn peugah, ureueng peucina buta. Lheueh geutaleuek lhèe peurumoh, geupeukawen peurumoh ngon ureueng agam bangai. Nyang meunan haba, bit sibèe, bit sibèe. Tujuan lheueh meunikah na italeuek. Geukalon ka sibeuleueh hana itré-tré. Gak tanyong, "Hai, janji uroe nyan peue teuma?" "Kah tré peurumoh lôn." "Wih, lôn han ék cé, lôn han ék cé, lôn han ék cé." Nyang keujeuet peugah bangai pat laén. Inan hana bangai, hana bangai. Teungku, jaga aneuk bukan nan deungoe? Oh, nan deungoe? Meunyoe kai meucewek, han seulamat bak meusi, karena Iblih hana peue laén meuseunang kheun bak lôn. Teungku, hana peue-peue Teungku, jak cok lé tunangan, tunangan jih Teungku. Teungku ka geubeuet 12 thon, jak cok si kakak, geupakat jak ulok, jak kalon setelan bajèe pernikahan. Teuma nyoe Teungku cok ka hana peue-peue. Nyoe sabab Teungku hana alat ajan. Ija krong labeue peugah. Nyoe lagèe mak ka ukeue Teungku ilôn, peugah nyoe keunan. Bèk sang-sang nyang ngon Teungku jeuet. Sabab lôn nyoe kalon nyang manyak bubena brôk ulèe jak beuet 2 thon, 3 thon. Abi, ukhti. Malèe teungku-teungku laén. Nan deungoe. Oh, nan deungoe. Yang kedua, penyebab zina faktor pakaian. Nyoe mak droeneuh aurat jaga beugöt. Pakai cadar khilaf pendapat, tapi meunyoe top gaki hana khilaf. Empat mazhab, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, sepakat gaki ureueng inong aurat. Ya, ka mulai top-top, ka mulai, ka mulai. Teungoh top lagi malam nyoe duek lagèe na lé. Mak, keuneuk peugah nan teupeue, dum likot gaki nyoe deuh desya, apalagi neuwét-wét ngon daster setengah tiang. Na model daster nyan lagèe bintang, keunoe rab beukah meunan. Neujak mak saboh nyan boh putéh u luwa, desya lakoe mandum. Neuwét-wét ikeue rumoh tan jilbab, desya lakoe. Teukeujot mak meutuwah neubeuet. Oi, neubeuet. Nyoe lôn kalon rata gampông beuet jameun kon kana. Watèe adèe pane teutap brôk teuôt u luwa. Nyang keudua daripada nyan. Nyoe brôk teuôt teutap u luwa. Nyoe keuh nyoe Teungku meutuwah ureueng Aceh geupeupleu-pleu huköm. Bèk neuanggap remeh ngon deuh aurat. Lagèe aneuk muda, iwét-wét lam gampông lu puntông, tapi keu hal sepele kan? Kon. Beu raya desya lu puntông iwét-wét lam gampông, tapi hana soe tham lé ureueng nyan. Iwét-wét lu puntông hana soe kheun sapeue. Pak keuchik, tokoh-tokoh geubiarkan, teungku-teungku imum kalon tu'ôt awaknyan, hana geupeugah, hai pakon lu puntông, hana soe kheun lé. Dianggap hal sepele, padahal itu dosa yang cukup luar biasa. Nyoe Teungku meutuwah. Maka oleh karena demikian, dalam momentum Maulud, lahir Nabi memperjuangkan agama, lahir Nabi neupinah mabök, judi, zina, meunyoe meunan bèk na lé mabök, bèk na lé judi, bèk na lé zina. Na deungoe umi? Nyang keulhèe, jieb ié lom. Nya. Mangat that dakwah malam nyoe. Walaupun su lôn ka kuanco ka, tapi mangat beutôi. Bèk neuwoe-woe, na deungoe? Adak kuwoe lôn bèk neuwoe sit. Nyang keulhèe putra keusimpulan lam rangka Maulid Nabi. Lahir Nabi Muhammad lam kalangan jahiliyah. Kaum perempuan masa jahiliyah hana harga. Kaum perempuan masa jahiliyah hana yum. Ipoh bayi inong udeb-udeb hingga maté. Tapi lheueh lahé Nabi Muhammad, Nabi berdakwah mengangkat derajat wibawa perempuan hingga wanita begitu mulia, wanita begitu hebat setelah lahir Nabi Muhammad. Droeneuh mak makhluk nyang paleng luar biasa, mak. Luar biasa ureueng inong tabandeng kamoe agam. Droeneuh makhluk paleng mulia, droeneuh makhluk paleng hebat. Itanyong lé ureueng bak lôn, "Teungku, neupeugah lé droen ureueng inong makhluk luar biasa. Tapi pakon lawét nyoe ureueng inong kahi biasa-biasa? Pakon hana lé luar biasa?" Lôn jaweueb, "Pakon ureueng inong uroe nyoe hana lé luar biasa? Jawabannya, karena ka biasa di luar." Watèe ka biasa di luar, gadôh luar biasa. Dubna ureueng inong lam agama mulia, kamoe lakoe hanjeuet poh-poh peurumoh. Ureueng inong batat nusyuz jeuet poh hanjeuet. Geuyue peuingat sigoe, peuingat dua goe, peuingat lhèe goe, yue ba ureueng tuha peuingat. Lheueh tapeuingat lhèe goe mantong batat, taleuek mita laén. Hanjeuet poh-poh ureueng inong. Pakon hanjeuet poh ureueng inong? Ureueng inong makhluk paleng leumah. Ureueng inong makhluk paleng leumbut. Ureueng inong makhluk halus alias jin. Tapi sang nyoe jin na. Ikamoe-kamoe rhot kupiah nyang jak keudè gara-gara wék-wék jin nyan lagèe nyan. Teuta eu cok bajèe, ya Allah, tajak pesta lawét nyoe ka gli jih. Kamoe teungku-teungku teuh meujak pesta dua boh watèe. Meunyoe kon awai that, teulat that. Meunyoe meujak paih poh 11, poh 12, poh 1, nyan cukup le hantu pesta. Gok meukawen jih cok bajèe beuduyum. Pulang na tim bridesmaid. Cok bajèe adeuk teuh, ya Allah, ya Karim, hantak eu ikeue, oh tak eu lom-lom. Ya, keujeuet mak meutuwah ayah lôn. Hebat tanyoe ureueng inong beureukat Nabi Muhammad. Jeuet-jeuet lamé teumeuhai beureukat Nabi Muhammad. Kawasan Gampông Blang Cut, padum pasaran jeulamé lagèe nyoe? Padum? 20. Ha, meuhai dah. Ikamoe agam mak ka meu-20, 30 siap meuba asai barang cocok. Nyoe jeulamé 20 oknum manyam, model peurumoh la ra'du wa barqu. Reudôk hai teupeu kilat leubeh lom, ijak ukeue, ijak u dapu. Tayue rhah pingan ipajoh bu, ngon tanyoe siuroe leueng karu. Mak na cinta keu Nabi, mak? Na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Hebat tanyoe beureukat Nabi Muhammad, maka perbanyak selawat kepada Nabi Muhammad. Na tom meuseulaweuet, mak? Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam siribèe goe. Kuat na sidroe. Nyan geuleupah tunyok ka beutôi lom. Umi, ibadah paling hebat ibadah solat. Allah nyang peurintah sembahyang, beutôi bukon? Allah peurintah puasa, Allah peurintah zakat, Allah peurintah haji. Lôn tanyong bak droeneuh, Allah na geuseumbahyang? Allah na geuseumbahyang? Hana. Allah na geupuasa? Hana. Allah na geuboh jakeuet? Hana. Allah na geujak haji? Hana. Allah na geumeuseulaweuet? Na. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Tanda hebat Nabi Muhammad. Umi, na pakat tameuseulaweuet 2 minit sama-sama? Pakat? Sallallahu ala. Beraya itu. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allah, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, ya Habibu, salam alaika, salawatullah alaika. Mak, beujeumon seulaweuet. Lheueh seumayang saboh-saboh watée 200 goe, limong boh watée jeuet 1000 goe. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa, tinggai bu. Keunoe cara seulaweuet. Cok bak musabah, lheueh seumayang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, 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 Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bèk karu neupiôh hai, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lheueh seumayang 200 goe, eunteuk sambilan rhah pingan. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin. Sambilan sampôh broh. Salatullah, salamullah. Broh nurun pahala broh. Tinggai beuo, sambilan magun. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Tinggai beuo. Pasoe sinyak lam ayôn. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, salam alaika. Sinyak teungeut lakoe groe-groe. Hai tem teungeut lakoe bak ulèe beuratah nyoe yo. Oh Saiba, oh Saiba, oh Saiba, tidurlah, oh Papa. Ilôn yakin ku han teungeut papa, pasti geubeudôh. Oh, geujak, bèk roh dong lé. Perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Bèk gadôh bak babah, ya Allah, lagu tok-tok. Hôi taeu lé nyoe. Abéh ôn buku lôn tuléh rindu. Hawa lôn neu-eu sa, sa Allah Rabbi. Ya, aneuk muda laén lom bak babah. Batén meupaké deungon sang lahé, pakon udép ka meuubah. Soe hamba Allah nyang ka ék pina tuboh lam laôt desya. kuasa. Ya Allah, ateueh sajadah lôn mohon, lôn mohon pinta. Ho na deungoe lagu tok-tok bawah. Peue-peue nyang viral. Ya Allah, ya Rabbi. Ureueng nyan sigoe sabot nyang ka u likot. Ka lheueh lôn jak gampông Curé. Allah Rabbi. Barat. Lagu-lagu bungo lagu. Nyoe bukon. Nyang meunan ureueng nyang perbanyak selawat kepada Nabi Muhammad. Lôn peugah kehebatan Nabi Muhammad. Eh, deungoe. Eh, deungoe. Nabi nyang pertama neupeujeuet Nabi peue, mak? Nabi Adam teungoh mangat-mangat lam syurga, neukheun lé Allah, "Adam, nikmati syurga sepuasmu, Adam. Akan tetapi engkau ingat, Adam, itu pohon kayu jangan engkau sentuh, Adam. Jika engkau menyentuhnya, engkau kukeluarkan dari syurga." Ideungoe lé Iblih, "Adam, kah geupeungeut lé Allah, Adam." Nyan bak kayèe nyan bernama khuldi. Meunyoe tapajoh boh khuldi, ka takekal lam syurga. Nabi Adam hana teukecoh. Ibeudôh Iblih ijak bak Siti Hawa. Teugoda Siti Hawa, geubeudôh Hawa, geugoda Nabi Adam. Singkat lôn neuk peugah, Nabi Adam berdosa dengan Allah. Nabi Adam neupeuteubiet daripada syurga, u luwa syurga Adam, keunoe u donya, Adam ngon Hawa berpisah begitu lama. Nabi Adam neusujud ratusan tahun, neuistighfar, tapi dosa Adam tidak diampuni oleh Allah. Hai. Ci tunyok nak pun jak jumon. Ci tunyok jaroe lam kawan, soe tu'oh kiban istighfar Nabi Adam. Nyang jeuet jangan lôn pipeng. Iban, soe tu'oh. Bagaimana istighfar Nabi Adam? Soe tu'oh. Jeuet. Jeuet. Oke. Jeuet Tuhan. Mihan hana ju, jeuet Tuhan. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nyan istighfar Nabi Adam. Tapi ratusan tahun Nabi Adam geusujud, hana geupeubeudoh-beudoh ulèe, geuklik, ie mata Adam jeuet keu laôt. Tapi Adam tak diampuni oleh Allah. Kapan Nabi Adam diampuni oleh Allah? Setelah Nabi Adam bertawasul kepada Nabi Muhammad. Ya Allah, ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, peugah-peugah nyan." "Ya Allah, neupeumeu'ah lôn deungon hak Nabi Muhammad." Geutanyong lé Allah, "Hai Adam, pat katuri lé gata akan Muhammad, sedangkan Muhammad gohlom lôn peujeuet?" Geuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, manakala neutiupkan ruh lam tuboh lôn, ya Allah, teubleuet mata lôn, ya Allah, meutuléh bak tiang arasy, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Meunyoe Muhammad nyan hana mulia, han mungkin engkau sandarkan namamu dengan nama Muhammad." Geuseuôt lé Allah, "Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam." Maka geupeuampon dosa Nabi Adam berkat nama Nabi Muhammad. Tanda hebat Nabi Muhammad. Meunyoe meunan mak, perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong hebat berkat Nabi Muhammad. Neujaga droeneuh, neujaga wibawa droeneuh. Karena ureueng inong nyoe adalah ibu. Ibu mesti paham agama. Aneuk muda nyang gohlom kawen, ci deungoe keunoe. Kupeurunoe cara mita dara baru. Nyang ka lheueh-ka lheueh yue meulasah tamah lom. Tamah peurumoh khe. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisalin. Meunikah lé gata ngon ureueng inong ka na peuet peukara. Deungoe keunoe. Nyang peurtama, mita dara barô bi jamaliha, beulagak. Keupeue lagak? Bèk tuwoe teupeu. Dak tabai likot na malèe tu. Dari keu gob nyan sawoe, ada ureueng na, sampai mana? Lagak relatif, asai ka lagak bak mata droe ka jeuet, bèk tanyong bak gob. Itanyoe nyang muda-muda, yoh gohlom mita peurumoh lagak, lhôh-lhôh droe ilèe bak kaca. Kira-kira kiban hi droe meunan mita peurumoh. Meunyoe model droe lagèe model LR doh, mita peurumoh leubeh-leubeh dah. Nyoe hi lagèe LR doh mupok, hawa peurumoh lagèe Pajero Sport. Pada kup. Nyang keudua, mita dara barô bi maliha, nyang na harta. Bék sama-sama gasien meukuwin lam di. Nyang keulhèe binasabiha. Kalon keturunannya bagaimana, ayahnya bagaimana, ibunya bagaimana. Nasurah binasabiha, kalon peurumoh nyang le bijéh keturunan. Tanyong bak calon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gata aneuk padum? Ilôn bang aneuk keuphon. Na adoe keuh? Hana bang, sidroe tok lôn bang. Oh, meunyoe sidroe tok, thon keuh telepon lôn. Tanyong saboh teuk awak gampông Blang Cut. I gata aneuk keupadum? Lôn bang aneuk keulimong. Na adoe keuh? Alhamdulillah bang, 15 teuk likot. Pakon meunan? Tujuan meukawen untuk peuleueh umat Muhammad. Soe peugah Nabi, "Tanakahu wa tanasalu." Meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu. Dum na le, geupeugah surah lé gurèe Cong Balèe, "Beubèk idume kreueh ôn punyueng." Oh, neuka abu-abu lé syik lôn. Neuusaha abu dua boh sapo tu. Hai neubeudôh lé, neuseuk nyang keunan buku. Dua boh aneuk, saboh rot lam lueng, saboh catok lé kumoto kabeh. Man meunyoe na aneuk 10 boh meusém jak u blang, kah hana payah pakat bah. Ban 10 peuleueh lam blang. Itanyong lakoe duek cong rangkang mengulang memori masa silam. Aneuk lam blang ikeureuja meulungkok-lungkok. Abak gacok, abak geudeh, ideh ka peuduek geudeh, ideh ka abak geudeh. Iwoe inan meusumpom madé rumoh. Ikheun lé abang, kiban dek na mangat jak u blang, mangat bang nyoe keuh lagèe na keureuja bak Belanda. Oke lé. Nyang keupeuet peunteng putra diniha, mita peurumoh nyang muphom agama. Keupeuet, hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti le keturunan meunyoe hana muphom agama. Nyoe keuh nyoe nyang lôn peugah meunoe. Muphom agama adak jeulamé meuhai, meutara di tanyoe. Nyoe kon agama keu meuhai. Katanya, "Adek bisa doa mandi?" Bisa. Coba, "Allahumma laka sumtu." Maka lagi pasal tak boleh. Jeulamé 25 pakat akbar. Buangai ngini. Nyata yue magun. Brat lamun. Terus mata sapi, dia masak mata kerbau. 20 manyam. Oi, hek that mita péng. Kita ureueng muda mita péng tu sayang muda that mak. Ulôn jeulamé 3 juta tu mayah. Di kuon muda kerja ureueng. Kadang-kadang na aneuk muda mesti buet u. Mulai dada icong u tinggai. Meunyoe nyang muda jak u laôt disayang, dua buleuen jalot thok angoh. Skincare lam bagoe po. Pulang nyang model bak pabrik keliling, ya Allah ya Karim. Dia leuho ka meulayi jih. Tengok seupôt meumpang lam rang saban hi. Kok hék mita péng. Teukeujot ho aneuk muda ku amanah bak gata-gata mandum. Karena hék mita péng, mita peurumoh nyang paham agama. Keupeue teungku peurumoh muphom agama? Hadis Nabi. Adak bukan karena hadis nyoe hana mita-mita api. Pun Nabi. Al-mar'atu madrasatul ula lil walad. Ureueng inong guru pertama bagi aneuknya. Carông han carông aneuk teuh tergantung bak peurumoh. Maka mita peurumoh nyang muphom agama. Tanyoe agam ureueng jak, beungoh tajak seupôt tawoe, aneuk tinggai bak peurumoh. Meunyoe meunan, peurumoh nyang paham agama, nyang jeuet jipeurunoe keu aneuk ileumèe agama. Neu-eu mak jameun kiban carông. Sambilan geumanyum tika, sambilan geupéh keurupuk bak kamoe pidie geupeurunoe aneuk. Aneuk bèe-bèe geukheun, "Neuk, lagèe mak kheun, kheun jeuet." Rukun iman hai aneuk nam peukara. Iseuôt lé aneuk lé abèe. Nyoe, nyoe. Pertama phon percaya Allah Ta'ala beutôi-beutôi. Sambilan geuseumeupéh lé mak, sambilan geuseumeupéh geupeurunoe aneuk. Wujud hai aneuk artinya ada, qidam hai neuk artinya sedia, teuma baqa artinya kekal. Mak jameun, pasoe sinyak lam ayôn. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubit, peuet Fatihah, rukuk limong, ileumèe na keu aneuk sambilan keuneuk-neuk teungeut aneuk. Ureueng nyoe hana lé lagèe abang meunoe. Teuga yôn sinyak, peue-peue nyang galami. Lakoe ka almarhum sithon, si nyak sithon teungoh, teukalon foto lakoe. Hanya dia, dia, dia. Lheueh goe dia, si nyak ka uyuek. Meunyoe meunan woe bak tanyoe ureueng inong paleng bangai beujeuet bacut sapeue mengenai agama. Nan deungoe. Kadang-kadang muka lagak tarek keudeh lôn muka hana jerawat meusineuk, tapi agamanya non. Maka lôn pesan bak aneuk muda, cintailah pasanganmu karena agama, akhlak, budi pekerti, insya Allah cintamu bertahan hingga ajal menjemputnya. Jangan engkau cintai pasanganmu karena cantiknya, karena rupanya, karena pangkat jabatannya. Hilang itu semua, hilang pula rasa cinta. Karena jameun Teungku Imum geupeuingat lé Rhoma Irama ngon Rita Sugiarto, ingat na lôn. Karena lôn kamera watèe nyan. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi yang kudambakan, wanita pria yang punya hati, bukan alis terukir, bukan bibir bergincu yang kudambakan, wanita yang punya malu. Bercinta karena dasi, sisi akan segera basi. Bercinta karena gincu, cucu akan segera layu. Galak karena dasi, saboh saat basi. Galak karena mirah bibi meugincu, saboh saat akan hanjeuet kubur. Meunyoe meunan, cintailah karena agama. Wah, bahasa hebat tanyoe ureueng inong berkat Rasulullah. Perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Kasih. Nyoe malam nyoe delegok soe dakwah Teungku Syukurullah. Teungku Syukurullah tu nyang muda-muda dua. Sebab ya Aceh mubalek putra nyang musipur banyak kenyan nak. Ku Mulyadi jameun teuga dan sie kaméng, sie kaméng. Ku Mulyadi sie kaméng. Mak, meubiôk teuk ék deungoe kan? Hana meukarat kan? Bèk ilèe, peumalam mana nyoe? Oh, malam mi. Adak malam teungoh Jumat lôn meukarat ku. Hai, maksud jih tabaca Yasin, Yasin, maksud lôn meunan. Ék deungoe kan? Dah pakat tawa sampai suboh. Siap? Bi? Allahu Akbar. Sabar, ya. Jadi, Bukan. Yang terakhir, saboh teuk nikmat lahir Nabi Muhammad. Nabi membawa perubahan di tengah-tengah jahiliyah, dari jahiliyah menjadi Islamiyah. Nabi membawa agama kepada kita umat, yakni agama Islam. Tugas kita satu, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kafah. Mak, Nabi ka leupah neuwoe bak Allah. Deungoe beugöt, biôh sagai lôn kheun. Sakét di Nabi, hai akhi, sang bungong keumbeng, bungong ban layèe, hana soe thèe ka malang. Nabi ban neukheun, i ulôn nyoe keuneuk wafeuet. Lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat bak ban bandum sahabat dum ka tahe sare neurok ie mata. Langét ngon bumoe rasa sang hanco, duroh dum asoe donya. Rasulullah neutinggai donya, tamong Fatimah Nabi neu Lheueh nyan Aisyah, com bak talak Saidina Hasan ngon Husein, sapoh jaroe nibak muka. Sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Umi, Nabi wafeuet neuwoe bak Allah. Islam neukeubah bak sahabat, sahabat neuwoe bak Allah. Islam tinggai bak tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin. Hingga malam nyoe Islam na bak pandangan mata geutanyoe hasil peujuangan Rasulullah. Lôn tanyong neuseuôt beuseumangat beukompak. Islam nyang na bak tanyoe malam nyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang awai? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi warisi lewat para sahabat? Kalau memang benar kita mengakuinya, ada tugas yang paling besar, lebih besar daripada khanduri maulid, lebih besar daripada peue laén peutra, menjaga, kiban cara, Teungku, cara jaga Islam? Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam. Ngon beuet Islam udeb, dengan kebodohan Islam tenggelam. Buka. Kiban makna ngon beuet udeb, kalon. Ureueng gampông Blang Cut mandum ka abéh geubeuet, geuteupeue haleue hareuem geuamal, hana lé nyang buka jilbab, hana lé nyang deuh aurat, nyang agam hana lé luweue puntông, hana lé maén judi, hana lé lam mabök, ka muphom mandum teuntang Islam. Kira-kira gampông Blang Cut na ibeudôh cahya Islam peue hana? Ibeudôh. Inoe hana geujak beuet, hana geuteupeue haleue hareuem, aurat u luwa, luweue puntông, ureueng inong ngon luweue piyama meuwét-wét masa boh nyan, di aneuk muda mubajèe that, imaén judi, ipiep gelek. Kira-kira i gampông Blang Cut na deuh maté Islam peue hana? Pakon deuh maté? Gara-gara hana lam neubeuet. Lôn tanyong, uroe nyoe 2023, Islam maken maju atau maken mundur? Ha? Cit seuôt peutimang tu. Islam maken maju atau maken mundur? Maju. Oh, na makhluk tu. Islam maken maju atau maken mundur? Maju mun. Hai. Neudeungoe lôn baca saboh hadis nyang akan neubantah. Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa ismun. Ini hadis. Nabi neupeugah, akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam kecuali nyang na nama, hana lé Quran kecuali bentuk. Peue makna? Tanyoe mandum ber-KTP Islam, tapi hana mandum muphom Islam. Beutôi peue kon? Tanyoe mandum Islam, tapi han tatem peubuet putra peurintah Islam. Beutôi peue kon? I gampông nyoe, soe le ureueng seumayang hana. Le hana itu dia ni. Hana, leupah ilmu ni tak seumayang. Pakon ureueng hana seumayang, alasan sibok. Alasan sibok sabe. Alasan sibok diglé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Paki abu. Ureueng inong laén lah. Alasan dilôn meuhé. Alasan dilôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Ka lalée, ka lalée, hana lé rasa malée. Lom. Alasan bah siat teuk, teungoh lalée lam boh reuteuek. Preh jabatan beuôt teuk, dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan beuôt teuk, dang-dang diwoe aneuk. Biar ki kashti mehe. Ikut juga benar. Meunyoe bak lagu lagèe leumo leucok ni. Sengap ke. Ka, Nyang lôn neuk peugah putra, Islam hanya tinggal nama, Al-Quran tinggal bentuk. Peue makna? Sedikit orang yang mampu baca Quran. Mak, bèk tapeugah keu gob, keu gampông Blang Cut. Inoe siat treuk, inoe saboh meja, idéh saboh meja. Soe nyang ka dalam lasah, tatéh baca Quran. Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe. Kira-kira soe le tinggai ngon woe? Ah, le tinggai. Ci neueu lam puasa ureueng beuet weueh teuh. Nyang na lagak ibeuet cit tok lheueh taraweh. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Itamong poh 2 malam, poh 5 malam ka mulai. Bagian meusincok-sincok lah. Thom mom bok mom. Ujong-ujong afala ta'qilun. Poh 5 malam. Itamong poh 4 rab sawo, brat lom meugini. Inna. In bak awai, dun bak ujong. Ka teujadi peue gohlom? Weueh, weueh that. Lam gampông-gampông muadzin-muadzin peureté aneuk muda masa Soeharto. Masa Soeharto muda. Di gampông nyang item beudôh seupôt aneuk muda, dang-dang azan jak beuet-beuet dua krek di. Kon hana di, tapi nyang le rata-rata nyang azan ureueng tu, padahai agama bak aneuk mu, ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Nyang keujeuet ho gata nyang muda-muda, aneuk muda beulagèe u muda, ie mamèh asoe beurasa, aneuk muda bèk lagèe u roh, ie bacut asoe mèh beuh. Teuka azan masih-masih. Ya, mak, ilong mak, ilong kadang udah azan di meuseujid, meunasah weueh ilong mak. Kan brok ka nyan azan, ho ka aneuk muda. Kadang-kadang na jamé sigoe-goe, ipike lé jamé, "Ya Allah, peue almarhum azan?" Geujak meugrek tok-tok miet, pat tawa lhèe boh tok-tok miet azan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Meunyoe suboh kon jaga, tamah teungeut tu. As-salatu khairum minan naum. Memang ureueng tuha tika modern dan gadang, kon takheun keu tuha nyan, nyang muda laén hôi jak. Coba aneuk muda jadi muadzin, mangat tadeungoe aneuk muda azan. Bai beudôh aneuk muda gampông Blang Cut ya azan, palak keu dakwah malam nyoe ya azan tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beda mana? Oh, luhur laén lom irama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak merdu. Di teungoh 12 jampok ka teubiet. Anak muda, imam tarawih anak muda, mangat peue hana? Anak muda suara tinggi dan besar. Saf lurus terapat. Allahu Akbar. Muda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Jamaah likot, amin. Lôn tanyong, meunyoe imum raya su, makmum raya su, amin buhan? Raya, pakon? Terkonek keudroe. Tapi meunyoe imum su me-MM, makmum me-AA. Saf, lurus dapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tarawih, aneuk muda deungon itu sumbayang mak ulah jeuet dalam. Ah, mebu. Watèe amin, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ilikot. Bila tarawih Bak ureueng tuha tapeuleueh mi, hai kon hanjeuet. Nyoe droeneuh abu-abu nyang tuha, bèk nak piôh cit. Nyang lôn neupeugah, yeh, awak jih nyang muda-muda pakon han item. Lôn tukon pakon nyang muda han item azan, jawaban malèe, pakon malèe hana ileumèe. Su cukôp lagak-lagak. Kok lagak-lagak su? Taduek bak simpang jaga, ikot lé gitar. Jika kau bertemu aku begini, berlumur. Ah, jadi, jadi, nah, nah, ju. Tapi tadi azan ni keujeuet mak meutuah. Hon muda, amanah lôn. Ngon ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi, mak, ramai-ramai nan diri. Panjang meurumpok. Ramai-ramai udép ngon seni, peue nyang ikalon jeuet keu lagu, nyoe bukan? Ikalon ureueng plueng-plueng beungoh, he, lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Jeuet keu lagu. Ikalon meuseu ureueng na geujak dari Saré keunoe, dari Banda Aceh geujak keunoe. Ikalon inan Saré na ureueng koh-koh pisang jeuet keu lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Banyak orang mengata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal jangan ditebang. Hanya lagu na. Dalam yang mana? Mana yang benar? Boleh benar tu. Dia lagu. Yang kerja anak muda, singoh duhô cok mi azan. Tapi bèk salah muphom. Bèk di amat mi ingat ni. Kusyukur peugah-peugah seni, tapi kok ramai-ramai. Oh, ka bèrèh, mubuet laju ni. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nyan ho Teungku Imum lam upak, lam pasau, laôt, lam dua. Oke. Deungoe mantong. Jamaah. Jadi, iya, iya. Meunyoe meunan woe bak asar, payah peugöt beuet nak udép agama. Lam gampông nyoe na beuet, mak? Idroeneuh umi na jak beuet. Uroe peue malam? Uroe-uroe malam. Beureh ko. Apa jak beuet? Balè. Peunoh-peunoh balè. Ulak-ulak. U luwa balè, lam balè tau. Mak, na peunteng jak beuet peue hana, mak? Ha, deungoe lôn bi bayangan beuh. Geutanyoe udép lam donya nyoe lhèe droe ngon. Nyoe deungoe beugöt. Nyoe inti haba. Tanyoe udép lam donya lhèe droe ngon. Lôn lhèe droe ngon, droeneuh lhèe droe. Ngon nyang peurtama imeungon ôn abéh nafah. Begitu innalillah hai teumeungon lé. Nan teusoe. Fasilitas dunia, pangkat, jabatan, toko, blang, neuheun, bot, kidée, innalillah. Na item meungon tanyoe? Na pernah kidée tamong lam kubu? Na pernah bot tamong lam kubu? Meunyoe meunan uroe nyoe hai abang meutuwah, hai abu, pakon abéh watée bak kidée nyan hingga tinggai seumayang? Pakon abéh watée lam blang nyan hingga han meurumpok jak beuet? Pakon abéh watée lam laôt nyan hingga tinggai Jumat? Pakon abéh watée lam sawét nyan hingga tinggal meununtut ilmu? Nyang keudua, imeungon ôn binéh jeurat, tho, lakoe, peurumoh, aneuk, syedara, keurabat, sahabat paleng seutia bak binéh jeurat. Tanyoe dihoreumat lé gob, yoh udép, teuka maté na dihoreumat lom. Nyang keujeuet udép bèk sombong that. Bèk meuntang-meuntang droe kaya sok prok lom. Ureueng gasien ngon iku mata. Hana soe kheun tanyoe kaya meunyo hana ureueng ga. Hana soe kheun lagak meunyo hana ureueng jeulèe. Hana soe kheun putéh meunyo hana ie. Hana soe kheun idong tanyoe mancong meunyo hana sipèe. Nyan lam gampông takalon nyang kaya sabe-sabe kaya mangat. Nyang gasien sabe-sabe meukuyen. Nyang lagak sabe-sabe lagak, nyang boneng sabe-sabe boneng. Nyang keulhèe seutia meuneumani hingga tamong syeuruga, nyang peurtama seudeukah jari, nyang keudua ileumèe manfaat, nyang keulhèe doa anak nyang toh seudeukah jariah, harta wakaf. Neubri reuzeuki lé Allah siuroe keu siuroe. Takeubah péng siuroe 5.000, 5.000, 5.000, 5.000, 5.000. Sithon na lé péng inan meu-2 juta. Tabloe seumén ukuran 2 juta, meurumpok seumén kadang-kadang 15 boh sak, meurumpok seumén kadang-kadang meu-20 boh sak, 25 boh sak. Tatanyong pat meuseujid na pembangunan. Oh, meuseujid gampông tajak keunan, teungku panitia, nyoe wakaf lôn keu meuseujid. Nyan tapuwoe akhirat. Jeuet tanyoe kriet, teungku. Oh, kriet. Aduh, peugah-peugah, pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet. Taperiksa blang cut meutanom kriet. Ureueng blang cut na kriet? Hana. Bit hana. Bit hana. Tawoe deuh keudroe kriet hana kriet. Hai maksud lôn kadang na pakat pajoh bu lom hana nyang meunan. Meunan pike kon-kon lé droeneuh. Bèk na pike keu jih, itu hana kupike. Hana. Lillahi ta'ala lôn peugah. Dari 2015 lôn jak dakwah. Ban saboh nyan lôn jak dakwah, itanyong-tanyong. Lôn jak dakwah blang Pidie, telepon, "Teungku, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, neundang keunoe bak kamoe jiôh, Teungku, jak padum, Teungku, ata nyan?" "Ata toe." Seudeukah, nyang namanya seudeukah, nyang hana meudub, Teungku, ilôn. Dub nyang neujok nyan rezeki lôn bak Allah. Ata pernah lôn patok-patok seudeukah. Na teuka gurèe hana jipatok. Na teuka hana jipatok. Meusé keuneuk patok 3 juta. Kadang nyang neubi limong. Makan, kan, kan, kan. Teukeujot lôn hana dum nyang ijok nyang seudeukah lôn. Ini bi 1 juta, alhamdulillah, 500 pi, alhamdulillah. Teuma tingak sagai paki dijak bi. Allah ya Karim. Memang meunyoe bab-bab seudeukah nyan han glah-glah ka peugah. Pai cah ke. Bukai ni. Ada meunyoe ada ujong lôn neukhém dok-dok. Deungoe mantong buhan. Yang pertama tanyoe bèk kriet, lam kitab kriet teubagi dua. Yang pertama kriet berbentuk bakhil, yang kedua berbentuk syuh. Bakhil, ata tanyoe han tabi keu gob, keu droe teuh jeuet. Meunyoe syuh, keu gob han tabi, keu droe teuh pih han. Lôn boh cuntoh. Kamoe sabe-sabe agam jak jép kupi keudéh u keudè, simpang Peuteut. Watèe bayeue ka maséng-maséng bayeue keudroe. Lôn han tem bayeue keu gob, bayeue keu droe tok, nyan bakhil. Keu droe tem bayeue, keu gob han tem bayeue. Nyang saboh teuk syuh, preh-preh gob bayeue. Meunyoe surah kamoe piep rukok, lôn piep rukok, awak sampéng piep-piep rukok, awak sampéng ka abéh rukok, lôn na rukok lam kéh. Lôn cok bungkôh rukok sibak, lôn teuk, lôn cok bungkôh, culok lam kéh lôn. Pakon bèk lakèe lé ngon, lôn bakhil. Saboh teuk syuh, bak pike takot lakèe jih, droe pahawa rukok han teuk ia lakèe jih. Na buah na? Ulak barang. Nyang bèk kriet-kriet, leubeh-leubeh nyang bèk kriet teungku. Nyoe teungku meutanong kriet. Yah, nyan meulélé meuseudeukah. Bak gobnyan wai bèk sibèk. Bèk na. Nyan droeneuh nyang jeuet-jeuet keu inong teungku, dan jak beulanja keudè bèk le that lakèe kureueng tagoe. Nyoe padub 200, 100 jeuet, tikat lakèe kureueng tagoe. Alah, ka lôn buka neupeugah keudroe. Nan deungoe? Oh, lagèe tanyoe kriet, ka nyan. Ureueng agam teugeujak Jumat le kriet. Bahkan teungku neupeugah meunan, ilôn ka sering baca khutbah. Ureueng baca khutbah ka icong mimbar, mana mungkin mimbar, betul lah ini. Mata lôn icong céléng. Céléng le ijak ngon idong. Padahai keureuja Sabtu, Minggu, Senin, Lasa, Rabu, Kemis, nam uroe. Nyang kon peugawai neugri. Nak péng siuroe 100, paleng ubit siuroe 50. Paki weueh keuh uroe Jumat 10 ribèe. Keutek peulewat. Mak, rezeki geutamah lé Allah meunyoe tajok keu Allah. Lôn boh cuntoh. Hai. Droeneuh nyoe meuseue haba cuntoh. Inoe lôn tem dakwah lôn na sidroe ureueng ka meurumpok lôn ka jok jakrong keu lôn. Teungku, nyoe pat jakrong lôn keu droe Teungku pakon. Lôn Teungku kok brat meuhajat lôn dakwah gampông lôn ka neujak malam nyoe Teungku, nyoe pat jakrong sikrek keu droe. Hai meuseue. Soe ka ilham jok jakrong keu. Lôn jok jakrong lôn kheun, alhamdulillah, Umi panyang umu mudah rezeki, amin saud. Ternyata thon ukeue lôn jak lom. Lôn pidato, lôn pidato, lôn sôk jakrong droeneuh bi. Watèe nyan, seunang Tuhan. Seunang tuan. Lôn, ya Allah, geupakai jaroe lôn, ya Allah. Seunang kan? Meunang teuh rezeki nyang Allah bri. Tajok keu Allah, geukalon lé Allah, seunang Allah, geutamah lom rezeki nyang la. Iteubiet lam surah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tasyukur nikmat Allah, geutamah lé Allah. Kiban syukur, ka geubri rezeki, jok bak jalan agama. Muphom? Alhamdulillah, Kampung Blang Cut luar biasa. Beutôi. Ilôn awai tamong informasi. Neupiké ilôn phon kujak keunoe, kon. Ilôn seuréng lôn éh-éh bak dayah Teungku Nasruddin. Ha, bak dayah Habib seuréng nyan. Teuhai woe keudeh, lôn woe keunan na kamar khusus saboh inan. Teumpat lôn manoe-manoe kantô-kantô bajée. Maka ilôn muphom that. Ureueng nyang neupiké inoe ka neumé dayah nyan. Geupeugah bak lôn gak-gak that kampung nyang nunggu. Oh, gak-gak. Bukan gak-gak kai. Tapeugah bro kai, oh, kan. Mak ayah yang berbahagia, kan deungoe lé. Yang kedua, tapuwoe u akhirat putra ilmu bermanfaat. Kiban Teungku ilmu manfaat? Innamal muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinuhul khasyah wa taktafinuhul makhafah. Ileumèe nyang bermanfaat, ileumèe nyang tamita seumaken na ileumèe seumaken ya keu Allah, seumaken na ileumèe seumaken taat keu Allah. Maka abang meutuwah syedara lôn, uroe nyoe yoh mantong geubri keuseumpatan udép, jak mita ileumèe. Karena tanyoe pajan meuyum udép óh watèe ka maté, pajan meuyum sehat óh watèe ka sakét, pajan meuyum masa muda óh watèe ka tuha, pajan meuyum kaya óh watèe ka gasien. Maka ka na geupeuingat tanyoe lé Rhoma Irama. Kiban peugah Rhoma Irama? Kiban peugah? Soe jeuet? Ha? Selagi kau kaya, jangan foya-foya, gunakan harta di jalan bertakwa. Selagi kau muda, kerja yang giat, gunakan masa muda untuk bekerja. Nyan ingat. Bèk teuh muda duek waw teuôt, abéh keudè kupi nyoe pleue banteue jih. Pajan meunyeusal, itamong umu 40 bateue, 45 barô teuduek. Ya Allah, adak mantong muda lagèe awai kujak keureuja gunong nyan kukuih kupula-pulan, kupula-pulén. Pajan andai-andai, watèe ka hana lé. Meunan nyang ka gasien, ya Allah, adak meukaya lagèe beurokon, tiep-tiep thon kusie kureubeuet, watèe ka gasien. Watèe kaya meutanom kriet. Watèe ka sakét ka lam kursi roda, ya Allah, adak sehat lagèe beurokon kujak beuet padeungoe beuet watèe sehat, watèe malam jak beuet sabé gadôh. Nyang keujeuet meuyum kan watèe ka hana lé, nyoe bukon. Kalau sudah tiada baru terasa. Pajan meuyum watèe hana lé, watèe ka lé taleuek lakoe ka tahu. Ya Allah. Adak mantong na Bang Husaini lagèe beurokon hana lagèe nyoe, ya Allah. Adak tahe-tahe tak geubloe lé lontong tiga-tiga, ya Allah. Pajan watèe ka hana lé. Meunyoe meunan, ileumèe manfaat na bak majlis taklim. Jak beuet. Aneuk muda, jak beuet. Nyoe harapan. Keupeue tajak beuet? Nyang peurtama ngon beuet udép Islam. Nyang keudua ngon beuet geutueng ibadah. Nyang keulhèe beuet keuh tapuwoe u akhirat. Makna jak beuet, pahala jak beuet deungon lôn peugah cukôp rayeuk pahala jak beuet. Huduru majlis alim afdalu min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Mak, ék seumayang sunat 1000 rakaat lam siuroe? Meuteurawéh 20 rakaat payah lom-lom soe imum. Tapi neuék beuet sijeuem leubeh pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Bahkan ureueng han geutem ék beuet hana deuh pahala. Adak meudeuh pahala jak beuet lagèe deuh PKH. Adak meudeuh pahala jak beuet lagèe deuh péng BLT. Lam uroe geuantri lam pos deumi péng 600 ribèe. Tapi pakon han geutem jak beuet lam AC, lam kipah angén, sijeuem, sebab hana deuh pahala. Jak beuet, walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong, walau hana neutuléh keusimpulan beuet, walau teungoh gurèe seumeubeuet, jamaah likot seumeublah. Gurèe bismillahirrahmanirrahim, babut taharah. Bermula ini itu bab suci, jamaah likot. dan jaga sigoe tem seulaweuet. Sallallahu wasallama. Ya Allah, kawal. Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban faham. Adak teungeut meurumpok pahala, teubleuet meurumpok faham. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe jak kunjong 1000 droe jeunazah. Nyang keulhèe, pahala jak beuet lagèe jak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék neukunjong 1000 droe ureueng sakét? Teukeudi na ureueng sakét 1000 droe, ék neujak? Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah? Paleng ubit sidroe droe 20.000, 1000 droe 20 ju, teuma ék beuet na payah ba péng 20 juta. Padum cit? 2000. 2000, 1000, 1000, 2000. Na nyang seulama jak beuet meu-1000 tan. Baiklah. Ka jeuet mak rayeuk that pahala jak beuet, deungon tabeuet geubri pahala lé Allah, geutueng ibadah lé Allah. Tabeuet mak lhèe boh ileumèe. Nyang peurtama ileumèe tauhid, nak taturi Allah. Mak, padum boh sifeut nyang wajéb bak Allah, mak? Dua boh. Oi. Sifeut nyang wajéb bak Allah padum boh? Oh, 20. Oh, le sifeut kamalan Allah nyang wajéb tateupeue 20 boh si. Nyang peurtama ni, niat, cok. Wujud hai ka niat. Oh, ni. Wujud geubagi dua, na wujud li zat, na wujud lil ijad. Wujud li zat nyang keu nyan wujud Allah. Wujud ma siwa Allah geukheun wujud lil ijad. Peue jeuet makna wujud lil ijad? Na kareuna soe peuna. Soe nyang peuna? Barang nyang hana iduek hana, jeuet geupeuna ata nyang hana. Dah dali na Allah na bumoe. Peue jeuet bumoe dali na Allah? Sabab bumoe nyoe dasar hana, dudoe na, teuma soe nyang peuna ata nyang hana, ipeuna lé nyang na. Meunyoe nyang hana, ipeuna ata nyang hana. Nyan, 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 deungoe, deungoe. Bukan jeuet na panyang that. Tapi dia tauhid jeuet lok-lok that jih. Ureueng peugah bumoe ureueng deungoe keudeh. Bukan. Jak peue bangun raya? Itanyoe mak meurunoe tauhid nyang rendah-rendah mata ilèe. Wujud artinya ada. Qidam hai mak artinya sedia. Aja onan juleh. Bèk panyang-panyang meucawa-cawa mumang meuneudu. Nyang keudua meurunoe ileumèe fikah. Keupeue nak sah ibadah. Rukon seumayang padum boh? Lhèe. Lhèe. Pertama ni, yang terakhir. Hai buhai ka tertib. Rukon 13 geubagi. Nyang phôn kalbi, keudua kau, keulhèe beujeuet. Lam seumayang wajéb hadir kasat, ta'rad dan ta'yin. Bèk, Allahu Akbar. Nah. Di antara rukon seumayang paleng hèk memang rukon kauli. Syarat baca rukon kauli beudeungoe keudroe. Allahu Akbar. Na model ureueng seumayang, abah mèk mot su tai teubiet. Entah. Mazhab Syafi'i entah. Apalagi hana mèk mot abah. Lagèe ureueng tabah. Nyang keujeuet tanyoe seumayang tatem akai mantong brok, jawaban gohlom ibi efek lé seumbah. Pakon? Karena seumayang hana ileumèe, padahai geupeugah, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal salat mencegah perbuatan keji dan tapi tanyoe makin seumayang makin brok akai. Lam-lam seumayang brok akai. Allahu Akbar. Seumayang jamaah blang tamu, deuh jakrong gob. Mangga. Nyoe pasti mangga murah. Anu, pas sujud, Allahu Akbar. Deuh aki gob buka-buka. Ya Allah, ku anco aki. Pakon hai tingkat. Teubiet di meuseujid, ba Swallow, teupuwoe ka Mirado. Teubiet po Mirado, beupép-pép seureutoh meuseujid. Ka icu tilok ke. Nyoe keuh lagèe-lagèe nyoe bawa kujak meuseujid. Ipak keuchik, hana kujak meuseujid, keuteunak ke. Kujak icu silap. Ka hèk pép, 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 ayo keuchik musoh silap lah. Meuti gak nyan pancuri ateueh pancuri. Lheueh buet ubena ureueng meuseujid mandum cok silap gak, nyang hana cok silap gak ku bili gak. Gak hana geucok, hana geucok deh kabeh. Maka meurunoe mak meutuah ileumèe nak sah ibadah. Nyang keulhèe meurunoe ileumèe tasawuf, keupeue nak gèt akhlak. Deungon na tasawuf tanyoe tawadhu, deungon na tawadhu hana mudah jeuet keu masalah lam udép. Hana paké-paké. Pakon lam gampông ureueng meudawa hana piôh-piôh, karena hana ileumèe tawadhu. Sehingga hana soe teuh mengaku bersalah. Sehingga bandua peuék sidang sampai mahkamah, habéh péng-péng meujuta, ka salah sidroe. Pakon hana peugah ayo awai kon, hai bèk kabuet lé salah kèe meunoe. Habéh. Itanyoe simeunan bah ék rendah meu. Lakoe ngon peurumoh cukôp lagak meunyo na sifeuet tawadhu. Ibeudôh lakoe lakèe meu'ah peurumoh. Hot teuh mai, na lôn ayah. Tapeumeu'ah lôn, beuh pakon ayah. Na teuingat keu minggu nyang ka likot, hana sengaja kutampa gata u yup ratah nyoe. Hana sengaja, meunyo sengaja u luwa jeulaih po. Peurumoh nyang tawadhu, "Ya Allah, Papa. Ayah, kon salah droen, salah lôn. Adak meukan babah lôn meucak, han mungken ayah tampa mama." Ah, ka lagak. Umi, na pengen tamong syeuruga, Mi? Ilôn hana kupeugah haba nyan, kawan nyoe han deungoe, tapi nyoe han deungoe lom. Di gampông laén, poh 11 ka madé teungoh nyan. Di gampông nyoe, nyoe han deungoe hai. Meuseu rumoh pinah han deungoe. Cuma demikian. Hai maksud lôn, hai budak, jak gula deungoe. Mak, na pengen tamong syeuruga, Mak? Mita ridha, Mak, neupeubuet lhèe macam nak seunang lakoe, neutem peubuet, Mak? Meunyo neutem peubuet, nyoe neutem peugah, neutem peugah. Neutem? Yang pertama, tugas istri adalah percantikkan dirimu secantik-cantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Peulagak droe. Teuguwoe lakoe beuhi ureueng. Nyoe teuguwoe lakoe i blang, guwoe i laôt, guwoe i neuheun, teuguwoe peurumoh meutamah hék. Han geupeudong honda geu-eu yup moh lakoe geujeuet yup moh. Ya Allah, soe bak trah rumoh lôn. Ingat lakoe peue atai seulawah ka ijak keunoe. Oh, umang lagèe sarimi maté kompor. Bajèe meupeuek-peuek lagèe ikat lé asèe. Bèk meunan. Aci mak mulai singoh neupeulagak droe. Duek malam nyoe lagak ka jeuet. Nyoe pakahi ureueng nyoe. Kira-kira lakoe guwoe poh 3, i teungoh 3 beuka lagak, duek bak trah rumoh sitet aki peh lakoe. Hak guwoe lakoe cok jaroe com, muah com. Pasti geutanyong lé lakoe, "Ho jak?" Hai teuba hantom lagak lagèe nyan. Pasti geutanyong, "Ho neuk jak?" "Hana ayah, mantong ben lagak that gob." Lôn preh droe. Geukheun lakoe, ya beutôi ka peugah. Ibeudôh seumangat lakoe lagèe kuku Bima pakèk boh iték nyoe teuma pineung nyan lom. Nyang keudua, tugaih ureueng inong meucarông magun. Kamoe lakoe sigoe-goe hana péng, hana beulanja, beujeuet neuolah peue-peue nyang na. Hak woe cok uroe, ho teuma ina lôn ayah. Hana eungkot cok uroe nyoe, hana kuah paki seuôt, ayah teunang, mamak dah masak. Peukuah pucok keurudong pageue teupeuleumah. Geukheun lakoe mah sakét pruet teuh, ayah kaméng bak-bak baju hana sakét. Nyang keulhèe, tugaih peurumoh beumanja ngon lakoe. Meunurot geupeugah lé Teungku Imum bak lôn meunoe, ureueng inong gampông Blang Cut cukôp manja-manja ngon lakoe. Pajan manja, minggu phôn meukawen. Nyan pajoh bu preh lakoe hana iwoe telepon. "Assalamualaikum, Bang. Abang nggak pulang?" "Abang pulanglah, ni lapar, makan bareng sama abang." Nyan ban-ban meukawen, meuseu pajoh bu, na tuleueng eungkot buluh. "Eh, eh, abang hati-hati tuleueng. Untuk abang." Meunyoe na aneuk, neupajoh bu buleuen tuleueng rumah na. Bu bak abah sampôh geuh adék abang, adék cok bu bak abah abang. Na aneuk meudua boh, ayah hom jak, udah geude, ipak ija sampôh abah kuto dulu. Nyang keujeuet kamoe teuka tuha-tuha meunoe, mangat pajoh bu warong. Kok gak pelayanan. Piôh teungku, eungkot lôn beuet, bu lôn beuet, lôn tamah ie. Eungkot lom, irah jaroe, ya Allah. Tapajoh bu rumoh tinggi-tinggi. Neupajoh ju bu nyang turaga eungkot lam mari. Dua krek, sikrek neucok. Sikrek neucok, tiga, enam, tak tujuh. Nyang kém-kém nyan peungalaman droe mandum. Ka ilée, beumanja ngon bahasa beulagak, teulatô keuneuk jak peuingat beugöt, tanyong ayah ho neuk jak. Dek, lôn di gampông sekdes, teuma geuyue jak lé Pak Geuchik jak u Medan na acara meutujoh uroe. Göt, Abang. Aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali kulepas benang kugenggam. Semakin tinggi kau di awan, semakin takut kehilangan. Keuneuk jak beungoh, untak seupôt hana leupah jak. Nyoe asai lakoe keuneuk jak. Nyang peugah akai. Bèk mata rata inyong gok kalon. Nyan model, nyan jatah 7 uroe, 15 uroe hana woe. Nyoe bukon, Abu? Nyoe beutôi. Meunyoe meunan mak meutuwah, han teudapat keubahgiaan rumoh tangga meunyoe hana ileumèe. Konsep bangun rumoh tangga sakinah, mawaddah, warahmah adalah saling pengerti. Lakoe mengerti kondisi peurumoh, peurumoh mengerti kondisi, han mungken lôn ploh panjang lebar payah jak beuet. Nyang teurakhir tapuwoe u akhirat, doa anak nyang na saleh ka aneuk. Na saleh péh binéh uroe. Uroe péh malai plueng. Na neumeudoa sinyak Abu Saleh. Na saleh ka. Hai Teungku, meudoa Abu Saleh pakon salah. Ha, kalon keunoe, bahan boh lu, boh manok, mentega, tupông, saka, nyoe bukon. Lheueh neukaphok, neupasoe lam cetak boh lu. Watèe masak geukheun kueh boh, bahan-bahan boh lu. Neupasoe lam cetak boh, watèe masak boh lu bubôi. Pakon nyoe keubôi salah cek? Meunyoe meunan pakon han tem saleh, roh lam cetak salah. Meunyoe meunan jak jok bak dayah, dayah nyan teumpat mencetak dia menjadi anak yang, bèk lé jak peugah-peugah awak jak beuet hana masa depan, kon mak. Masa depan yang sebenarnya kehidupan di akhir. Mak, meunyoe aneuk ka neujok u dayah, lôn yakin, droeneuh ka na jeumbatan menuju syurga. Man Teungku kamoe jak kuliah kon jeumbatan u syurga? Kon. Kon meunan muphom. Kon han jeuet jak sikula. Lagèe ureueng jameun peugah, bu beuleu-leu eungkôt bucut, sikula beuna akhirat tatun. Jak sikula bèk ipeungeut lé gob, jak beuet bèk peungeut. Meuseu jak sikula tok-tok, droeneuh hana peungeut lé gob, ka deuh neupeungeut-peungeut gob. Jak beuet tok-tok, droeneuh hana peungeut gob, sabe-sabe keunong peungeut bak gob. Maka sikula peunteng, beuet leubeh Umi, nyoe lôn peugah bacut, lôn mak lôn jak sikula, lôn jak beuet tamatan S2. Lheueh seuleusai S2 lôn baru kuat beuet. Neu-eu nyoe di meunoe kon pike tiga meungai kon. Tamat S2 jak sikula, SD, SMP. Tamat SMP lôn jak beuet di Bireuen, Dayah Darul Istiqamah, pimpinan dayah Allahyarham Abu Kasim TB almarhum. Tetapi nyang didik lôn jeuet keu pendakwah adalah Teungku Faisal Hadi Bireuen, pendakwah cit gobnyan. Gobnyan nyang didik lôn, geuba-ba lôn dari 2011 sampai 2015. Pat mantong jak dakwah geuba lôn, sehingga termotivasi lôn untuk dakwah. Maka sigoe-goe teuisaloh ata gobnyan wajar. Nyan gurèe lôn ilôn. Mak, nyang lôn neuk peugah nan teupeu, geukheun lé guru lôn SMP awai, geukheun lé ureueng chik lôn rumoh keuluwarga, syukur ka peutamat SMA, ilèe barô kajak beuet deungon na ijazah SMA. Adak kajak beuet singoh, hana teukeudi ka meukawen, hana pat keureuja, hana buet, kacok ijazah SMA, jeuet kalamar pak-pak nyang jeuet, peulaén hana deuk peurumoh. Muphom gobnyan beureuti, meunyoe hana ijazah sang-sang deuk. Pak Geuchik, Teungku Imum, uroe nyoe nyang gèt deuk di Aceh nyang le ijazah. Tapi mak hana teubayang lagèe malam nyoe lôn udép. Teuh lôn ingat watèe dayah cukôp weueh hana watèe cukôp weueh. Tapajoh bu, ya Allah. Watèe tapajoh bu, hai Teungku, eungkôt kareng syum. Lawok ngon sampai, ôn rumpun teuinta-inta. hai Teungku, nyang geutan barô. Sôk ija krong kadang lagèe per Honda. Kau Teungku. Ilôn na pernah lôn pajoh bu dayah teuma bu, bu. Lôn kuboh bu rayeuk, mak bu buet kukut. Ilôn ayah ureueng gasien, yah lôn ureueng laôt ngon bot tép-tép. Mak lôn hana buet rumoh tangga, geurah-rah bajèe ayah geubantu keuluwarga rumoh. Hana buet mak lôn. Wah, tak pernah lôn membayangkan mamrat ék lôn ék moto, tidak pernah. Hana pernah teubayang ék lôn meukawen keudroe, hana. Lôn terjun dakwah 2015, rezeki 2 thôn jak dakwah, 2017 sép jeulamé meukawen ngon pesta. Sithôn lôn meukawen, ék lôn bloe moto. 2017 lôn meukawen, malam nyoe ka 2023, leubeh kureueng na sekitar 6 thôn ataupun 5 thôn, ilôn ka lôn gantoe moto limong goe gantoe. Hana pernah teubayang jameun, sehingga malam nyoe ipat moto lôn beudôh Fortuner lôn. Teungku kok eumbong, goron kon eumbong, ilôn bangga walaupun Fortuner awai nyoe plat warna itam mata droe. Awak nyoe moto mewah-mewah, Harrier plat warna merah tanggoe. Hai Teungku kok sombong goron, at-takabbur ala mutakabbir sedekah. Eumbong di ateueh ureueng eumbong sedekah. Bèk sang-sang hina that ureueng beuet nyoe. Iyeh that-that ureueng beuet. Ilôn lôn peugah bak ngon-ngon dayah, asai ka na péng bloe Honda beulagak-lagak, asai na péng bloe moto beulagak, kon tujuan keu deuh donya kon, bèk ipandang hina ureueng beuet nyoe. Cukôp yeh di ureueng beuet. Daerah lôn Meureudu cukôp hék Teungku. Pernah thôn 90, gurèe-gurèe nyang woe dayah payah cok kupiah sidok langkeh, duek nan hina ureueng beuet. Tapi alhamdulillah mak, saya terlahir daripada orang miskin. Malam nyoe beureukat lôn jak beuet, lôn jak pidato-pidato, lôn malam nyoe ka kaya. Cit eu na hi ureueng kaya. Pakon Teungku neupeugah droen ka kaya, breueh muhai hana labuek keu ilôn. Eungkôt muhai hana pikiran keu ilôn. Minyeuk makan 200 ribèe sikilo, silakan. Pakon Teungku, hai peue susah that, tiep malam pajoh bu rumoh gob. Apa pikiran lôn mak? Nyang lôn neupeugah nan teupeu mak, kapan kita membutuhkan doa anak yang soleh? Saat kita terbaring di alam kubur. Uroe nyoe hana peureulèe aneuk jak beuet, pajan peureulèe, watèe nafah droen ka ék-ék treun. Aneuk na jak beuet, iwoe aneuk iduek bak ulèe. Ya Allah, neupeujeuet Yasin nyang lôn baca nyoe, ya Allah. Andai kata mak lôn meuhadab droen neupeuleumbot jalan, andai kata panyang umu neukeubah, ya Allah. Yasin wal Qur'anil Hakim. Teungoh ibaca Yasin, ikalon gaki mak suyok-suyok blak. Mak neuwoe bak Allah, igosok muka mak lé aneuk nyang jak beuet. Ipeugah bak Teungku Imum, bak ureueng seumanoe, "Teungku Imum, nyoe ayah lôn, nyoe mak lôn, bah lôn nyang seumanoe." Seunang até Teungku Imum. Iseumanoe lé aneuk. Iplè ié lé aneuk, "Ya Allah, lagèe putéh ié nyoe, ya Allah, beumeunoe putéh gleh tuboh mak lôn, tuboh yah lôn bak noda dosa. Ya Allah, lagèe sabon nyoe ipeugleh kumeun, beumeunoe keuh gleh kumeun dosa bak tuboh mak yah lôn. Ibalot ngon ija kapan putéh, ya Allah. Lagèe putéh kapan nyoe, beumeunoe putéh gleh tuboh ureueng chik lôn bak dosa." Aneuk nyang dong ilmu. Idong aneuk lé idai meupidato, para hadirin jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Mak lôn, ayah lôn pernah geumeuudeb-udeb ngon ureueng droen. Andai kata tutô lidah mak ngon yah lôn tupèh peurasaan droen, lôn aneuk, peu kheueh neupeumeu'ah keusalahan mak lôn, neupeumeu'ah keusalahan ayah lôn, sang mak lôn rasa. Meunyoe aneuk nyang pidato deungon jiwa nyang luar biasa, hana meusidroe ureueng nyang kheun hana kupeumeu'ah. Dudoe diangkat jeunazah diba bak makbarah, aneuk nyang treun lam kubu, bak ulèe aneuk, bak kieng aneuk, bak aki aneuk, isambot lé aneuk, ipeutreun jeunazah bacut-bacut. Iron tanoh, ie mata brek brok, brek brok, melepas kepergian orang tuanya untuk selama-lamanya. Aneuk nyang peuteulikin, ikhauri, ipreh jamé, awak beuet kubu, aneuk murit hidayah ipuwoe. Trok 7 uroe 7 malam, malah trok 10 uroe 10 malam. nikmat cukup raya. Ijak beuet bak dayah Abu Kuta, ijak beuet bak dayah Lhok Angén, ijak beuet bak dayah Abili Bayu, ijak beuet bak dayah-dayah teubeusa. Ubena awak dayah ijak takziah u rumoh, pimpinan dayah Abu Kuta, Abu Kuta geujak u rumoh, siapa hati yang tak mulia? Bak watée nyan barô meuyum, "Ya Allah, bangga lôn aneuk lôn bak dayah, ya Allah. Bangga lôn, ya Allah, aneuk lôn tiep pakon keu lôn." Lheueh khauri tujoh ini tu awak aneuk ibalek u dayah, tiep malam Jumat ibaca Yasin. Karena malam Jumat roh iwoe u rumoh. Kok bangga roh iwoe u rumoh meunyo aneuk nyang ikubah i rumoh, aneuk nyang muphom agama dikirém pahala. Coba neubayangkan, aneuk nyang ikubah uroe nyoe bék laan ibaca Yasin, seumayang Maghrib hana. Seakan-akan deunang pintoe rumoh malam Jumat neukheun aneuk. Sikureueng beuleuen gata mak kandong. Mak peulahé gata tarohan nyawa. Han lahé gata normal, mak plah pruet mak demi seulamat gata. Mak peusikula gata, hana mak duek i rumoh, rata lampôh gob mak mita rezeki. Rata blang gob mak jak tumpah seumula. Ayah geujak mutôh neuh, geujak keureuja teumpat bak tiga u laôt. Geumita péng keu kah neuh, geupeusikula kah neuh, nak na masa depan, geupeugöt rumoh keu kah neuh, geubloe keundaraan keu kah, nak mangat kamoe udeb neuh. Mak hana mak harap pangkat jabatan kah neuh, takalon neuk mak lam kubu ka buhok ngon dosa. Takalon neuk mak lam kubu ka buhok ngon desya neuh, ka bantu mak neuh. Bak watée nyan umi barô peureulée aneuk jak kheun, alhamdulillah, tawoe u rumoh malam Jumat aneuk ibaca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Ibaca Samadiyah, ditahlil, diniet pahala, ya Allah, beujeuet keu seunuboh roh tuboh mak lôn ngon yah lôn bak apui neuraka Droen, ya Allah. Dijadikan kubu ureueng syik lôn, ya Allah, daripada keubon syeuruga, bék neubeujeuet keubon neuraka. Bangga neupuhan mak. Bangga neupuhan mak. Tiep malam, tiep Maghrib imeudoa keu ureueng syik. Lheueh seumayang Maghrib, lheueh seumayang imeudoa lé aneuk. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma khtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika wa ala talabil ilmika wa ala ma'rifatika ya rabbal alamin. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Berakhirnya doa anak yang soleh, berakhirlah dakwah. Bék lé na nyang beudôh, lôn cok keusimpulan, na ileumèe neupuwoe. Yang pertama, lam rangka Maulid Nabi, iktibar lahir Nabi mempersatu umat, tugas kita, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Tameugöt-göt, tameujroh-jroh, bèk paké-paké, sambung kembali silaturahmi lebih-lebih ngon orang tua. Yang kedua, Nabi neupinah judi, mabuk, zina. Mari sama-sama bacut-bacut tapinah judi, mabuk, zina. Yang keulhèe, ureueng inong hebat berkat Nabi Muhammad, mari sama-sama basahkan bibir kita dengan berselawat kepada Nabi Muhammad. Yang keulhèe, Nabi wafeuet, umat Islam sebagai agama, tugaih tanyoe tajaga agama. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah. Beuna lam Islam secara sempurna, tajaga agama dengan beuet i donya sementara, akhirat tapuwoe bekal ileumèe manfaat, doa anak soleh dan sedekah jariah. Bacut treuk nasihat Imam Ghazali, pajan meuyuem udép óh watèe ka maté, pajan meuyuem nyang namanya sehat watèe sakét, pajan meuyuem muda óh watèe tuha, pajan meuyuem kaya óh watèe gasien. Mudah-mudahan pertemuan malam nyoe blang cut lagèe nyoe rupa, beumeunoe meurumpok lam syurga bersama Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Hadanallah wa iyyakum ajmain. 10 jaroe ateueh ulèe lôn tuan lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.